Pini birta pangjang along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta pangjang arju-ik tha. Karlitang Rovelson Ronghang ahem along Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi lapen Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar atum kerap kapajirdam ahut ahem asor atum aphan ahok akangsai kapalongvekji aphan lamchak chipitikang. Laso ahut nelitum KAT News apherangke Rangsina Bey pen sitame pachetongdunsi ko-an justice longlo ma pu kahumri dam abirta lang-ik tha. Kardom, aphrangsi kachinghon KAT News Channel kelangver solangdo Karbi arat do-an aphan sitame neli Duarbagori correspondent Rangsina Bey ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen kardom nangpajir thulo. Lasi pini neli nangkahumri labangke nelitum dak Duarbagori constituency keparlo ladak Kangochan lo, dak Kangochan hala ilitum kadokave ta chinilo, Karlitang Rovelson Ronghang labangso ahem si non neli nangkahumrilo. Lasi pini neli dak nangkahumri nangkok alamthe abangke lapuson lo, kedamtang ilitum akorte Karlitang Rovelson Ronghang alangli sitame lason ahuni phoji pu alangli tame chinilo, sitame kopi koson pelone pangthek thekthe atum alangliphan apran armut-ikdetlo. Laso aputhak alangli hem neli Karbi Anglong arat aphan lapen la news kelangver arat do-an aphan neli kepaklang pon kangtung abangke lalo, lapen labangso alanglitum la Rovelson Ronghang ahem asor atum la Rovelson Ronghang pathilot amonit aphan ahokpet akangsai longlo ma longle abang ma, lapen kepathivek amonit atum aphan longlo ma longle lang ma, lapen alanglitum thilot angbong pen apran damjoi angbong pen alanglitum hem along ko-an ma kesung keboi, lapen alangli hem asor, alangli chor, alanglitum angbong pen pini council pen lason kerap dolo ma ave ma, lapen ladak local leader atum angbong pen chingki chethan alanglitum aphan ning keparong, lapen ladak local havar arat atum an sitame alanglitum aphan kachinghondun, pine kerapdun lapuson longlo ma longle ma, lasi lahai ahui aputhak lapen non la ilitum ladak penang an asong atum ta do KSA pen chenglok lapen ladak kaprek kaprek ahavar kaprek kaprek asong atum do, lasi alanglitum along vang pen kerap pilo ma pipe ma lapen chingki chethan aphan vanglo ma vangve ma lapen laso case angbong ko-an lelo ma lele ma, laso aputhak neli ahem asor atum pen neli kachingki kachethan ponji aphansi non neli dak Karlitang Rovelson ahem alongsi neli dolo, lasi lapuson neli atum along pen kachingki ponji kachethan ponji alamthe nanglitum kadokave sitame klardak pen nangchinidunji aphan nanglangdun-ik bok tha, kardom. Lasi non neli la Karlitang Rovelson Ronghang ahem arlo neli nanglut-ik-etlo, lasi ladak nangkelut pen ladak penang an alanglitum aporiar adon arap atum sitame dak neli theklong, lasi haladak alangli ahem asor vek alangliphan non neli chingki ponji chethan ponji laso aputhak nanglitum kadokave sitame nanglangdun-ik bom tha. Neli hem nangle-etlo, lahenlo la Karlitang Rovelson Ronghang ahem iklo, lasi hapu abangke achor iklo, alangli amen akur kopuson neli non make chinilang sitame non neli karju ponji aphansi non neli apor enponlo lapen ladak penang an neli dak nangkahumri atum abangke lapu alanglitum aphan ta paklang-ik tha, cameraman. Lapu henlo alanglitum sa pini neli nangkahumri atum abang penang abangke ladak. Nanglitum abang ladak arong asor side lo ke dei. Kalang ke dei. Oh, tete ladak ta penang an atum nang. Ante nangli abangke kom nangli. Nangli abangke ani pi iklo. Ani pi iklo. Kalang ke dei. Te neli lapu hini pen abangsi chingki pon chethan pro ni te neli dak nangli dun. Lapu henlo Karlitang Rovelson Ronghang ahem asor iklo, tangte neli non alangli pen ithe thini karju ponji lapuson do, lasi nanglitum sitame nanglangdun-ik bok tha, lasi nangliphan sitame nelitum KAT Channel ahin pen nangliphan ning aklong pen kardom nangpajir thulo ni, lasi kardom. Kardom. Lasi neli nangli pen karju kangtung abang lapulo, aphrangsi nangli men sitame penang an arat atum abang nangchini atum do tahai ji mene, lasi nangli men lapen nangli rong lapen la nanglitum la Rovelson Ronghang pen ko-an tong nanglitum chepachor tang laso aningkan dolo ne, laso aputhak nangli than tha. Kardom, neli men ke Dorothy Beypi, lapen neli chor amen ke Let Rovel Ronghang, lapen nelitum chepachor aningkan ke 2019 May 16. Kalang ke dei, te pining anke ningkan ko-an? Non May 16 lote ningkan pho chokpo. Ningkan pho chokpo ke dei. Tangte ilitum kadokave sitame kelang pen ta jinso meme lapuson ke majok ahem non majok ahem tu non tame lason ke pho nangne lapen majok arong non majok ahem non lason ke pho nangne sitame non ini aphan abangke lason phorok abangke la nelitum ta ning duklo, kadokave tame Karbi Anglong arat atum an sitame lason abangke ning duklo, lasi lason abangke majok tame pho nangne, lasi neli te neli nangliphan ison nangkarju kangtung abang le. Nanglitum banghini chepachor pen Serjang lason dolo ma? Dolo. Men abang son? Cyclone Ronghang. Ko-an ata dolo ne pining? Pining ningkan thom chok-etlo, non 4 years running bom, ningkan phli running bom. Kalang ke dei. Tangte neli dak nanghumrilo, lasi alangtum tame penang an ke nangthanlo, lasi neli te neli nangliphan nangning le oilak sitame neli ison alam nang-arjulang. Tangte la nanglitum penang an la kesung ke thepik pho-etlo. Te la sungthe pik pho-et angbong lo sitame ladak ilitum Duarbagori angkang ladak tin Dolamara Kangchan along sitame penang an social organization pen chenglok lapen political top leader atum do. Tangte alanglitum nanglitum aphan nangkerapji lapen lason, lapuson emotional support nangkepidun aphan nanglitum aphan nangkachingki nangchethan lapen nangkerapdunji aphan vanglo ma? Vanglo, aphrangsi ke ladak Dolamara along iyan la Sarkoi Rongphar sitame latum sitame kerap dolo lapen aparta, la pini sitame, EM Education Richard sitame ladak neli hem anahumri pen asap bo kerap aphan vanglo lapen alangli sitame neliphan nangchechak tekanglo, oso aphan kepacharliji aphan ke nangrapdun bompo pusi alanglitum angsong chingki bompo pusi nangchechak tekang. Nang kedi? Tangte, ante ni sa nam nang-arjulang tangte la, neli ta bipina pos neli ke nemehai aron tahai po mene lasi la nemehai aphan kepathi la vek abang abang ke, lason kidnap ponlong lapuson dolo ma? Kidnap ponlong mane non kidnap long lake Dulop Deka aphan anchot lang pu. Anke lapen retire le bomlo pu lapen longlo pulo tangte pasi ta pivek nangpo pulo neli ahin pen ke. Neli hem asor aphan kosonsi kachinek ma lasonsi papho nangpo mane mo aphi netum ke tovar kedam kevang ta lasi kedam kevang lapen chojor cholang sitame la-anvet apotsi laso monit pathi minha longle pute mo aphi atum sitame lason akesung dodun kok mo lasi lahan kelongvek nangpo lapen ri rivek nangpo lapen sar atum aphan sitame ako choningri thulo, nangpalong pivek non lapen ti long pen lote pasi sitame pivek nangpo. Tangte, nangliphan non EM itum, la local MAC lo plus non abang ke Karbi Anglong Autonomous Council along, education in charge lo tangte alangli vangdet pen, nangli Serjang sitame ningkan pho do-etlo, alang tame non ke kecharli apor ta nangkechenglo lapen, nangli sitame nangli kai arjon kedodunji kethakdunji aphan abang ke nangli tame isi choreng avarsai lake, kenangsot athe nangli non langdamlo pute lapu hini abang ke ari ihongvet asonlo tangte lason aphan abang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok havar arat lapen dak, KSA, pine social organization pen chenglok kaprek kaprek political organization atum an sitame lason apor abang ke kacherapdun nangji, kachetongdun nangji lapen ho-or kepidun nangji abang ya kenangsot. Lasi lapuson apor ahut abang la hini aphan abang ko-an monit atum cherapdunlo ma lapen ko-an aning pathedunlo ma laso aputhak nangli than than di, nangliphan, nangli kai arjon along kedodun thakdun mesenji rengdun mesenji aphan mane mana lason nangliphan, ning nangkapathe, ning nangkaparong, nangli kai arjon kedodunji pathe, ning nangkaparong, nangli kai arjon kedodunji aphan mesenji aphan nangliphan mane lason nangkechak abang dolo ma? Labang ke avelang sitame pini Richard abang ke nangchak kanglo lapen ladak rong keja atum kethe ding atum do la, BJP along klembangphu atum sitame nangchechakdunlo, latum ta nangbor-ipidunpo pusi nangpulo he, lasi pini chethanlo ke la sar sitame EM Education Richard Tokbi sitame la rong kethe ding atum aphan putikanglo, latum la aphan ta langdunbom nangpo lapen angsong sitame chingkibompo pusi alangli ningjetikang, lasi neli ke kaningje pajoi nangnedet pen la neli sopo ningkan thom avelang mati, laso sopo aphan ne penang pen school pacharliji, lasi neliphan ke nangrapvek nangpo lapen sakori sitame bihek asakori sitame nangpivek ma pusi neli choningridunlo. Kalanglo, lason apor ahut abang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council emena council emena ajakong emena solajong ajakong dokok philo tangte ilitum non ason kibuidet, non ason ningdung meme ninglang meme apor ahut abang ke ilitum Karbi Anglong angkang Karbi, neli personally, choningri kangtung ilitum kachinghon-nei, sar, Karbi Anglong Autonomous Council along Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok dak ilitum local along MLA lo non abang ke, Doctor Numal Momin pen chenglok dak ilitum, local MAC do Richard Tokbi non abang education in charge lo, lasi alanglitum ke non abang ke ilitum dak, ajakong theparpik atum saidelo lapen alanglitum pen anpara ke la hini aphan ke rap thek abang avelo, lasi alanglitum henlo non, hini aphan abang ason ke arnam lo. Lasi nanglitum arnam atum sitame nangli so nangli so pina pusi nangli chinghon ra chijinso ra non hini aphan abang ke nanglitum mesen avarsai ason pipon asonte mepikji pusi nanglitum aphan tame neli ahin pen tame nangpachinidun lapen ladak Karbi Anglong angkang arat atum asame lasonsi akar-i do lapen ladak havar arat atum asame lasonsi anuttin tame akar-i lapen akemang sitame do. Lason thakthaksi lapu hini aphan sitame alangli ning dukpik angbong, sitame nelitum kachingkiji kachethanji aphan lapen klardak alam kachini aphan non neli kevang pen neliphan apor nangpi, apor nangchipidun apot alangliphan sitame suri suri ning aklong pen alangliphan sitame kachoro pajirlo ni. Tangte, lapu hini abang ke choklo te nangli abang ke, dak Robertson Ronghang ahem, apinu akibi abang lagi ni. Ante lapu la lang lasi thetheni nangliphan tame neli nang-arjulang. Nangli si chinidun pamepo. Tangte alangli la dobom ahut pen, lason keklem kedam lapen a-ot adur monit atum pen chingki chethan abang kopi koson aja. Oh, ahorso ke keklem kedam ta mesen ako bang pen ta chebohong chingchik pu ta kali, athikpet oso ta ako keklem kedam angbong anta bang pen kachepalaki pu ta ave. Oso ke ajat akam le klem ta mane ongko abang ke lake mesen mane kengset si keklem kedam laso oso, chingki mesen majok pen ta chebohong chingchik ta ave. Tangte neli nangliphan sitame chorolo, lasi pu neli sitame dolo ante nanglitum tame ethe theni ke neli nanglitum pen abang karju kangtunglo, la kangsai longvek nangji pusi nanglitum pulo. Tangte kedamtang arni sitame ahokpet akangsai long nangji pusi ilitum ladak havar arat atum pen kadokave chingrum lapen social organization atum ta mesen mesen social top top organization atum anta me nangcherapdunlo, lason thaksi ladak ilitum sorkar atum anta me nangcherapdunlo. Tangte ahokpet kepathivek amonit aphan abang ko-an longlo ma longlelang lapen non kachesong ko-an nangdenglelo. Laso aphuthak abang ke non kepathivek amonit abang ke inutvet lang kenep long he. Sitame ladak abang ko-an dolo ne nelitum ta than thekthedetlo lasi. Police atum pen pete nelitum ta labang ke chininedetlo. Bang ko-an dolo ne ke, kepathi abang. Sitame non kenep longvek ke inutvet lang. Te nangli men chethan ikji mane? Neli men ke Sima Terangpi. Nangli ke dak arong ik ma? Oh, dak arong amonit lo. Kalang. Kalang. Ta la pulo tangte neli nangliphan karju pajutsi lo lapu neliphan, tangte nangliphan neli the kejutsi alamthe nang-arjulang de. Jongsi ilitum chesongbomlo, nelitum tame chesonglo, kadokave atum anta me nangchesonglo tangte, laso chesongbom pon sitame ahokpet jongsi kangsai jongsi longledet pulo tangte non nanglitum ako puthot ansose kachesong ahir pangtang thuji lang. Oh, labang ke lapulo longledet pulote nelitum ta kedam kevang ta lato, so tovar ta lasi helat nangkok bepar behar puno. Athema netum dak Kakojan Sonaram Terang arong asor ke sakhuri bakhuri pule kedo atum ta kali, keduk arat aise. Lasi ajo pherlo ta kedam kevang nangji lasi phere do. Lasi longledet pulote nelitum ansose chesong thuji he. Ahok kangsai longvek nang. Ahok kangsai ke longvek nangpo nelitum aphan ke. Tangte la non ilitum la kadokave chesongbom ahut abang ke ilitum Karbi akhei pen kaprek kaprek akhei atum tame nangchesongdun, itum along abi nangdun, ahok or nangpidun lapuson do ma? Oh, do. Bang akhei atum ta he. Penang an atum do la nangkachesongdun, ladak ahok or nangpidun. Arleng atum along hadak chesongbom ahut sitame lang pen ne dorde sitame alanglitum nangpidunbom. Tangte chorolo lapu ilitum angjir pen danglok lapu hala ahem asor hini atum pen chenglok lapen ladak pini nangchetong la Tebok Terai lapen Puriar atum pen an chetong longlo, chingki longlo, chethan longlo lapen pidang an abang ke nanglitum aphan tame neli klardak alamthe abang ke nanglitum along nangvanpilo. Lasi non abang ke kechesong tame penang an angdeng ke chesongle-etlo, sitame ahokpet akangsai abang ke non abang ke klardak pen abang ke longlelang. Lasi non puthot sorkar atum sitame vanglo mo dak Education EM Richard Tokbi lo, Karbi MAC lo, alangli sitame vang pen dak hini aphan ta penang an alam chingki kanglo, chethan kanglo, lason thakthak si SP atum ta chingkilo lapen ladak Dolamara thana atum OC atum ta chingkilo, Bokakhat OC atum ta chingkilo, Golaghat SP atum ta chingkilo lapen Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member pen chenglok ladak penang an political leaders lapen sorkar atum an sitame ahokpet akangsai kelongji aphansi alanglitum ta bor-ilo pusi dak Karbi Anglong Autonomous Council a Education EM Richard Tokbi alangli sitame than kanglo, bujai kanglo lapen hini aphan tame aning pathelo. Tangte lasi ahokpet akam mo itum Education EM sitame than kanglo, ahokpet akangsai kelongji aphan pute bang sitame bang ta planning pakka pensi murder pinang apotsi asapso abang ilitum inghong chetha pusi pulo. Lasi ko-an tong kanghong nanglangne lapen non ko-an tong kachesong dengde pune labang ke mo apotsi than hekpo, lasi pini abang ke ponsi kangton iklo, kardom. Karlitang Rovelson Ronghang kithi la ke ningduklo. Athema pi pulo, kalukson ke netum BJP aparty aphansi kelukson. Athe alangli ke Kakojan along active chot kali, alangli ke Yuva Morcha along secretary. Lasi netum ke ningduklo lapen karjulong pen amatsi neli OC aphan birta enlo, Dolamara OC aphan arjulo, laphi aghotona ke pu Assam anatsi aghotona do pusi kone Bokakhat OC pen neli chingkilonglo, SP pen netum chingkilo, lapen neli VDC chairman, town chairman atum aphan toisi ahem along tame pahumri damlo. Lapen SP pen sitame birta lapen alamthe nangchipilo lapen dak OC mohet tame neli Bokakhat OC aphan phone lo, alangtum pulo prapjin pen longpo lapen suspect ke suspect lo, bangphli bangpho do involvement dak kedo atum pu la alangli pen nangpachini. Lasi prapjin pen nep longpo pusi alangtum nephan nangthanlo lapen ningthelo lapen hala Rovelson Karlitang, Rovelson Ronghang ahem asor atum asomar inut chibidi kangkok Lahai ke ning dukpik alam lo. Netum thek-an pen, netum party pen sitame chelana ponpo pusi lamthe.